tere tulemast selle aasta esimesele pressikonverentsile. Teie ees on täna lisaks peaminister Taavi Rõivasele, majandus- ja taristuminister Urve Palo, siseminister Hanno Pevkur ja keskkonnaminister Mati Raidma. Palun, peaminister. Aitäh ja head jätkuvat aastat kõigile. Ma loodan südamest, et Eestis alanud aastal on piisavalt palju positiivseid uudiseid, mida kajastada, et teie töö oleks meeldiv ja eks ma usun, et südames me ju kõik tahame, et pigem oleks uudised head. Aga kahjuks ei ole alati kõik uudised head ja ma pean alustama vägagi traagilisest sündmusest Pariisis. Terroriakt satiirväljandes Charlie Hebdo on ühemõtteliselt rünnak euroopalike väärtuste vastu, see on rünnak sõnavabaduse vastu, see on rünnak demokraatia vastu ja see on midagi sellist, kus on väga oluline, et mitte ainult Prantsusmaa, vaid kogu rahvusvaheline üldsus oleks solidaarne ja kus me kõik ühemõtteliselt ütleks välja, et relvaga sõna vastu ei saa. Ja kindlasti me peame olema ühtsed ja mitte laskma hirmul võimust võtta. Hirm ei võida kunagi. Nüüd uus aasta kindlasti on alanud ka Vabariigi valitsuse jaoks väga töökalt. Meil on kuigi valimised juba peaaegu et ukse ees, siis veel päris mitmeid ülesandeid ja eesmärke, mis me oleme endale seadnud ja mida me soovime lõpule viia. Ma olen veendunud, et need asjad saavad tehtud, töö käib teie tempoga. Ja ka täna valitsuse istungil oli päris palju olulisi teemasid, sealhulgas ka kabineti nõupidamisel, millest me ka kohe räägime. Kõigepealt valitsuse istungist. Me otsustasime lõpetada osalemise Balti mereväe divisionis, mis on loodud 1998. aastal. Ja see ei ole mitte Balti kaitsekoostöö vähendamine, vaid pigem Balti kaitsekoostöö parem fokusseerimine. Me teeme väga tihedat koostööd NATO raames. Ka kaitseväe hinnangu kohaselt on meil sõjaliselt otstarbekam panustada või fokusseerida oma panustamine NATO alalisse miinitõrje üksusesse ja seetõttu on meil ka võimalik sealt kaudu tugevdada NATO miinitõrje võimekust ja kohalolu Läänemerel. Ja Balti kaitsekoostöö raames on meil jätkuvalt väga mitmeid projekte, mida võib nimetada edulugudeks, olgu selleks siis õhuseire, olgu selleks kaitsekolledž, olgu selleks kiirreageerimisjõududes osalemine, nii et see kaitsekoostöö on pigem süvenemise ja intensiivistumise trendi näitav ja ma arvan, et see on väga oluline, et see nii on. Hiljuti tuli uudis, et meie oma Arvo Pärt on juba 4. aastat järjest maailma kõige enim esitatud elav helilooja. Ja loomulikult teeb selline uudis südame soojaks mitte ainult klassikalise muusika austajatel, vaid kõigil, kes Arvo Pärdist ja Eesti muusikast lugu peavad. Ja seetõttu on meeldiv kokkusattumus, et just tänasel Vabariigi valitsuse istungil me tegime otsuse anda kultuuriministeriumile võimalus hoonestusõigusega koormata siis sihtasutus Arvo Pärdi keskus kasuks Laulasmaal üks kinnistu ja see on see sama kinnistu seal ilusas Männi metsas, kuhu tuleb Pärdi keskus. Me oleme juba eelarve läbirääkimiste käigus möödunud aasta lõpus või möödunud aasta sügisel leppinud kokku, et valitsus või Eesti riik rahastab Arvo Pärdi keskuse rajamist. Me soovime selle keskuse, mille südameks ja tuumaks on lisaks Arvo Pärdi lendale loomulikult Arvo Pärdi arhiiv ja selle
keskuse valmimine on plaanis Eesti Vabariigi 100. sünnipäevaks. Ei ole vähe tähtis ka see, et 2015. aasta on Arvo Pärdi juubeliaasta ja küllap on ka Arvo Pärdi 80. juubel üheks nendeks põhjusteks, miks praegu alanud aasta kannab just muusika-aasta tiitlit. Nii et igal juhul suur samm edasi selleks, et juba praegu olemas olev arhiiv saaks endale väärilised ruumid, et sinna oleks võimalik külalistel, ka õpilastel, ka üliõpilastel minna ja seal Arvo Pärdi loomingu ja selle loomingu arenguga ennast paremini kurssi viia. Siis oli meil veel Vabariigi valitsuse istungi päevakorras mitu punkti, millega me kohalikele omavalitsustele maatükke üle andsime. Seal on nii Ani ja Kiili valla jaoks kergliiklusteede ja kohalike teede rajamiseks, kui ka näiteks Põltsama ja Jõelähtme vallale Aiamaa rajamiseks. Otsustasime võrrandada riigivaraga Rae vallale tee rajamiseks Lüganuse ja Tahkuranna vallas, samuti kergliiklustee rajamiseks ja Saku alevikus sotsiaalmaja tarbeks. Nii et selliseid maaeraldamisi ikkagi aegajalt valitsuse istungitel ette tuleb ja ma usun, et küllap nad lähevad kõik õigesse kohta selleks, et kohaliku elu edendada. Andsime Tartu Ülikoolile loa koeproovide üleandmiseks ja Hispaania ülikoolis uurimiseks. Otsustasime luua ka vähisõeluuringute registri, mille loomise eesmärk on koguda ja analüüsida vähisõeluuringuprogrammide käigus saadud andmeid nii uuringutse osalemise kui ka uuringute ja lisauuringute tulemuste ja siis ka ravikohta ja loomulikult on see oluline vähiennetuse planeerimisel. Otsustasime anda Monacole välja kriminaalmenetluse jätkamiseks ühe Eesti Vabariigi kodaniku, keda süüdistatakse Monacos asuva juveelipoe röövimises 2. mail 2008. Ja tegemist on raske kuriteoga, mille Eesti karistusseadustiku järgi on küllaltki tõsine karistus ette nähtud. Valitsuse kabineti nõupidamisel arutasime vigastuste ja vigastussurmade ennetamise ja poliitika koordineerimiseks mõeldud rakkerühma töö tulemusi ja leppisime kokku, et seda temaatikat koordineerib tulevikus sotsiaalministeerium ja et riik teeb kõik selleks, et vigastussurmasid vähendada, ennetada ja ära hoida. Eesti peab ütlema, on kahjuks väga kõrge vigastussuremusega riik. 2013. aastal oli 958 vigastussurma. See on ligikaudu 2 korda kõrgem kui Euroopa keskmine, kui taandada rahvaarvule. Ja probleemiks on olnud see, et kõik vigastusliigid ei ole piisava ennetustegevusega kaetud. Ja minu hinnangul me peame tegema kõik selleks, et oleks kindlad reeglid, mis aitavad vigastusi ennetada. Päris palju on võimalik ikkagi selleks ära teha ja meil on ka võimalik siin teiste riikide kogemusi kasutada. Nii et oluline valdkond ja selline väga tõsine kokkuvõte, millele kindlasti ei saa jätta reageerimata. Siis kabineti nõupidamisel arutsime ka transpordi arengukava, mis puudutas objekte nii raudteest, maanteedel, lennulaevanduse, väga erinevaid objekte ja sellest saab majanduse taristuminister soovi korral detailsemalt rääkida, aga on oluline, et sellised ütleme, riigi infrastruktuuri mõttes strateegilise tähtsusega objektid leiaksid kindlalt rahastuse ja need on asjad, mida planeeritakse pikki aastaid ette, et seetõttu mõned nendest projektidest, millest me täna arutasime, realiseeruvad aastate pärast, aga juba täna on oluline need otsused teha ja leida siis ka võimalused rahastamiseks.
Ja sellega ma lõpetan. Tegelikult oli valitsuse istungil olulisi punkte veel ja üsna mitmeid, aga meil on eriala ministrid kõik siin kohal ja valmis neid teemasid ise detailselt kommenteerima. Aitäh! Ja palun Urve Palo. Aitäh! Ilusat alanud aastat. Loodan, et see tuleb õnnelik ja töine ja selline, selles mõttes töine, et seda töid ja tegemisi kroonib edu. Et lihtsalt teha pole ju mõtet. Kaks asja, mis oli majandusministeeriumi poole pealt, siis valitsuse istungil räägin sellest ja siis ka lühidalt kabineti istungil räägitud transpordi investeeringutest lähiajal, millest peaminister ka põgusalt rääkis. Esimene muudatus puudutab siis sõiduki valvega hoiukohta või politsei asutusse toimetamise ning sealt hoidmise ja valvamise kulude määrade ja kulude hüvitamise korra muutmist. Hästi keeruline selline jutt, aga lühidalt öeldes, et kui siis kas isik on oma auto valesse kohta parkinud, kuhu ei tohtinud parkida või siis ta ei tohi enam edasi sõita mingil põhjusel ja siis sellisel puhul auto teisaldatakse just selle teisaldamisega seotud kulusid. Vajadus on tulnud sellest, et need kehtivad tasud on olnud muutmata alates 2002. aastast, nii et juba 13 aastat ja samas on teisaldamise ning sõiduki valvamise teenuse osutamisega seotud kulud loomulikult sellel ajal oluliselt kasvanud. Ja kehtivate piirmäärade puhul ei ole võimalik enam katta teisaldajatele tegelike kulusid. Ja see näiteks selle tõttu ei ole politsei ja piirivalve ameti poolt korraldatud riigihangetele nii 2011 kui ka 13 laekunud ühtegi pakkumist. Ja amet on pidanud siis ise seda teenuse tellima ja kaasnevad kulud ka oma vahenditest hüvitama. Näiteks 2014. aastal 10 kuuga pidi politsei hüvitama oma vahenditest selleks teenuseks 20 000 eurot. Nii et sellest kõigest tulenevalt on siis need piirmäärad nüüd hakkavad olema mõnevõrra suuremad. Ja peamiseks muudatuseks võrreldes kehtiva Vabariigi valitsuse määrusega on rahaliste piirväärtuste suurendamine, siis mida tohib sõiduki juhilt omanikult või valdajalt teisaldamise ja sõiduki hooldamise eest või hoidmise eest õigemini küsida. Ühtlasi muudetakse tasustamise põhimõtteid ning kasutusele võetakse läbitud kilomeetri ning ajapõhine tasustamine. Ehk siis on nagu kindel tasu parkimise eest, pluss ka kui see teisaldatakse kuskilt näiteks asulast kaugemalt, siis ka kilomeetripõhine teisaldamistasu. Ja see võimaldab siis paremini arvestada teisaldamisega reaalselt tekkivaid kulutusi ja seetõttu on tasu suurus rohkem proportsionaalne tekkinud kahjuga. Teiseks selline suur asi, mis täna valitsus heaks kiitis, on põhimõtteline otsus, et katkestati Levira müügiprotsess. Teatavasti eelmine valitsus, eelmine majandusminister oli siis alustanud Levira, sealhulgas teletorni müügiprotsessi ja tänaseks on julgeoleku olukord muutunud ka ja ka sellega seoses ka teletorni tähtsus kasvanud ja juba kevadel, 5. juunil, see sama valitsus siis täna leidis, et Levira on võimalik müüa ainult siis, kui teletorni jääb riigile. Ja me oleme otsinud lahendusi, kuidas riik saaks enne aktsiate müüki siis teletorni kinnistut omada selle omanikuks või kaasomanikuks, kus ta kontrollib seda kinnistut ja teletorn on elutähtsa teenuse osutamiseks kriitilise tähtsusega vara, kuna teletornis on saatejaam ja mis siis katab, kus siis Eestit katvad võrgud on saatejaam Eestit katvate võrkude jaoks. Ja samuti on teletorn, ma usun, paljud teist on külastanud, on väga oluline objekt turismi seisukohalt, nii kohalikele inimestele kui ka väljaspoolt, isegi hiljuti, kui seal käisin, siis lausa üllatus, kui palju nädalavahetusel külastajaid on. Ja see teletorn tehti Euroopa Liidu vahenditega korda ju kõigest mõned aastat tagasi ja müügi korral
siis 2017. aastast alates ei oleks olnud mingit garantiid, et see oleks olnud avalikkusele avatud. Nüüd Rahandusministeerium koostöös Majandusministeeriumiga oleme pidanud siin pikalt läbirääkimisi kaasaktsionäriga ja arutati nii 100% kinnistu riigile ostmist kui ka Leviraga kaasomandi varianti, kuid peab ütlema, et sellist head lahendust, kus riik tõesti jääks teletorni omanikuks, ei ole leidnud. Ja seetõttu otsustasime, et kõige mõistlikum on tänases olukorras müük peatada ja siis tulevikus, kui on soovi vaadata juba rahulikult edasi, aga igal juhul täna on see müük peatatud ja Eesti inimesed võivad kindlad olla, et teletorn on avatud ka tulevikus. Ja samamoodi ka julgeoleku aspektist, et poolest meil on alati ligipääs teletorni võrkudele või saatejaamale. Nüüd kabineti materjalidest nii palju, et transporti investeeringute kava aastateks 2014 kuni 2020, see on väga mahukas dokument, kokku ühtekuuluvust fondist tuleb 447 miljonit eurot transporti vahenditeks. Sellest 200 miljonit läheb teehoiu tagamiseks maanteametile, 13 miljonit raudtepeatuste ühendamise meetme alla ja siis 234 miljonit läheb siis transporti investeeringute kava realiseerimiseks. Ja see omakorda jaguneb siis raudtee, lennunduse, merenduse, säästva linnalise liikuvuse ja siis KOV transiiditeede olukordade parandamiseks või investeeringuteks. Ja võib-olla suuremad asjad, mis nimetada on, mis selle kava alusel saavad järgmise 7 aasta jooksul tehtud, on raudteedesse läheb ligi 90 miljonit eurot, millega rekonstrueeritakse Tapa-Tartu raudtee, Tapa-Narva raudtee, liiklusjuhtimiskeskuse uuendamine Tallinna Keila Paldiskis, Tallinna Rapla raudtee rekonstrueerimine ja ka Tallinna Keila Paldiski suuna raudtee rekonstrueerimise teine etapp. Et seekord läheb siis rohkem vahendeid siia Põhja-Eestisse, Ida-Eestisse, sest eelmisest perioodis tehti korda just lõuna suunaline raudtee võrgustik, et on täiesti rekonstrueeritud Tartust näiteks Valgani minev ja ka Viljandi suunaline lõik. Merenduses on olulisemad öelda, et tuleb Sõru triigi uus laev, et see lepingusse minnakse juba nüüd veebruaris. Saarte liinid saavad 10 miljonit eurot, et väikesadamaid korrastada üle Eesti. Ja Tallinna lennujaam saab 35 miljonit eurot, et siis pikendada lennu maandumisrada, teha seda veel turvalisemaks, keskkonnasõbralikumaks ja nii edasi. Ja mis puudutab nüüd inimesi Tartus või Tallinnas, siis suuremad asjad, mis hakkavad juhtuma, on Tallinnas pikendatakse trammi võrk või trammi tee siis lennujaamani ja plaan on, et see peab valmis saama selleks ajaks, kui me Eesti on ise eesistuja riik ja siis meie külalised, kes lennukiga tulevad, saavad istuda uhkalt uude trammi ja sõita siia kesklinna. Samamoodi läheb vahendeid, et kesklinna ja vana sadama piirkond teha korda seal nii jalakäijate jaoks turvalisemaks, ilusamaks kui ka ühistransporti jaoks. Ning ka Gonsiori tänavat uuendatakse ja laiendatakse, sest et see on üks oluline suund just linna sõitmisel. Lisaks läheb vahendeid ka Narva piiripunkti viivate tänavate rekonstrueerimiseks. Siis jätkatakse, lõpetatakse ära Tartu idapoolse ringtehituse lõpule viimine, see on see, mis läheb siis sealt Räpina ja suunas see pool. Ja mis on hea uudis, kaks suurt tallinlaste jaoks on siis kaks sellist pudelikaela, tehakse korda, rekonstrueeritakse Haabersti liiklussõlm ja teine on siis Pirita suunal on Russalka ristmik ja sealt ka siis tehakse ära see reidi tee, mis läheb Russalka ristmikult mere äärtpidi siis sadamasse. Et sellised plaanid on siis transportialal. Aitäh. Ja palun nüüd siseminister. Tere.
head alanud aastat. Urve teemat üle võttes muidugi ma regionaalset aspekti vaadates tahaks lisada, et kui Tallinna teema nagu kuidagi kokku võtta, siis oleks juba hea meel, kui Tallinn ise ka natukene investeeriks. Et kui Tallinn teede ja tänavate võrku sarnaselt riigiga panustaks, siis oleks Tallinnas juba päris hea sõita. Aga et me ei näeks siis mõne aasta pärast seda, et kõik, mis on Euroopa maksumakse ja riigi rahakotti toel tehtud, et siis seda Tallinna linn uhkelt enda tegemiseks ei peaks. Aga teiselt poolt vaadates muid investeeringuid, ma arvan, et tegelikult jah, kuigi ma tahaksin näha ka Valga Koidula raudteelõigu kiiremaks muutumist ja seal rohkem transporti nägemist eelkõige kaubavoogudes ja vaadates ka seda, et me oleme valitsusse toomas varsti Kagu-Eesti tegevuskava, et siis jah, selgitused majandusministeeriumi poolt on olnud need, et eelmine tsükkel läks Lõuna-Eestisse ja nüüd siis Põhja-Eestisse rohkem. Aga tulen enda teemade juurde. Minu jaoks kindlasti kõige olulisem teema riigi piiriga seonduv kontrolljoon ja Vabariigi valitsus kiitis täna siis heaks Eesti Vabariigi ja Venemaa Föderatsiooni vahelise kontrolljoone koordinaadid. See kontrolljoon, mille me kindlaks määrasime täna, saab siis alguse Parmu külast, Pedetsijõe keskelt, Eesti, Läti ja Venemaa ühisest punktist, kolme riigi ristumiskohast ja jookseb välja siis Narva laheni. Sellel piirilõigul siis said koordinaadid paika. Mereala me ei pea tegema, sellepärast, et mereala koordinaadid on mereala piiride seaduses juba olemas. Ja sellepärast me keskendusime ainult idapiirile ja loomulikult sellel, et nad saaksid selgelt ka valitsuse tasandil paika. Mis on nüüd erinev, et kui keegi võtab endale pähe ja otsustab võrdlema hakata tänast valitsuse korraldust Eesti ja Venemaa vahel sõlmitud piirilepinguga, siis need ei ühti ja ei peagi ühtima, sellepärast, et me oleme kokku leppinud piirilepingus, et teatud muudatused piirist tulevad, näiteks kõige tuntum kindlasti on saatse saabas, aga neid lõike on piiri peal Kagu-Eestis veel, kus siis kas Eesti pool annab väikese juppi Venemaale ja või teiselt poolt siis Eesti saab Venemaalt vastu maad selleks, et piiri joon kulgeks normaalselt. Et laias laastus võib öelda, et umbes 90% piirist või piirikontrolljoone kulgemisest on seal, kus on ka piirileping ja 10% ulatuses võivad tulla siis erinevused sisse kunagi tulevikus. Väga raske ennustada, millal piirileping ratifitseeritud saab, aga võivad tulla sisse erinevused. Piirijoone puhastustöödest ka hetkeseis on siis selline, et me oleme ära puhastanud 64 hektarit, mis kilometritesse ümber panduna on umbes 16 kilometrit. Ehk veel kord, et kuna me seal Pedetsi jõe alumisest nurgast alustasime, siis tegelikult jõe säng on mitte 10 meetri laiuselt, vaid kohati kuni 150-200 meetri laiuselt puhtaks tehtud. Ja see tähendab seda, et jõe äärest piiri puhastamine võtab natukene kauem aega kui see, kui me jõe äärest juba ära oleme. Mis puudutab eraomanike, siis eraomanikest on tänaseks nõusoleku annud 54 kinnist omanikud, sellest siis 41 füüsilist isikut ja 10 juriidilist isikut. Aga te näete siis siin mõnda väikest vahet, ehk siis see tähendab seda, et füüsilised isikud omavad lihtsalt mitut kinnistud. Et kinnistuid on rohkem kui omanike. Ja seetõttu siis ka 54 ja 51 numbriline erinevus, kui keegi jälle hakkab numbreid võrdlema. Praegu on selles mõttes piiri puhastamise jaoks natukene halb aeg, et külm küll on tulnud, aga piiri või jõeäärsed alad on ikkagi üsna pehmed veel, et me oleme jõudnud sinna üsna soistele aladele oma piiri puhastamisega ja nüüd ootaks, et ilmataat natukene veel külmemat ilma annaks, et saaksime riigimaa ikkagi nii nagu RMK on lubanud esimeseks juuniks puhtaks ja see tähendab seda, et meil siis võib mõningane aeg veel edasi minna sealt, et saada lõpuni puhtaks ka eraomanikele kuuluvad piiriäärsed tükid. Nii et üldiselt liigume graafikus ja ma usun,
et need tööd, mis on ette võetud, need on, saavad kõik kenasti tehtud ja Piusa kordoni ehitus saab ka kohe varsti alguse, et eile Setomaal käies ja Obinitsa külas kultuuri pealinna, Soome-Uuri kultuuri pealinna tiitlipidu üleandmisel inimestega rääkides, siis oli selgelt näha, et ikkagi piiri olukord on ka seal inimestele kõige olulisem ja kõik tahaksid juba näha, et see ruttu kõik tehtud oleks. Teine teema, mis meil valitsuses täna oli nimeseaduse muutmine. Küll väike teema, aga loodetavasti mõistlik teema, mis kõigile neile, kes nime tahavad vahetada, natukene kiiremaks selle protsessi muudavad. Nimelt hetkel kehtiv seadus ütleb siis seda, et nime muutmise peab allkirjastama minister ja vaid teatud juhtudel on ministrile õigus siis volitada nime muutmine kellelegi siseministeeriumi ametnikest või ka näiteks Tallinna linnale on teatud volitused antud, kuna Tallinna linn teostab ka perekonnaseisu toiminguid. Et mõistlik see kindlasti halduspraktikat silmas pidades ei ole, et minister peab hakkama inimeste nimesid muutma. Et kui vaadata statistikat, siis minister on eelmise kahe aasta jooksul cirka siin 370-380 nime muutust alla kirjutanud Eestis. Ja kokku on nime muudetud siis mitte abielulistel põhjustel, vaid siis sellel põhjusel, kus inimene on tulnud ja soovinud endale teist nime, on üle 1700. Et see on viimased kaks aastat üsna stabiilne olnud ja ka varasemalt. Nii et kui te mõtlete, et aastas saab uue nime endale Eestis 1700 isikut ja ligi 400 neist peab omakorda minister nõusoleku andma, siis see ei tundu väga praktiline. Et ehk see nimeseaduse muudatus inimestele kiirema ja bürokraatiat vähendamaks tegeva muudatuse tagajärjel tähendab siis seda, et ministril on õigus volitada ka kõikidel muudel teistel juhtudel ekspertidele selle nime muutmine. Nii et meil on seal nimekomisjon teeb ettepaneku ja kui nimekomisjon ütleb, et ühte nime võib võtta ja teist nime ei või võtta, siis minister küll ei pea olema see, kes ütleb, et see nimi sobib ja see nimi ei sobi. Nii et teeme natukene bürokraatiat vähemaks. Ja need olid kaks kõige olulisemat teemat meie jaoks, aga need, mis kabinetis veel arutusel on, mis puudutab keskkonnatasusid ja mis puudutab siin ka transportinfrat, nii et seal on meil omavalitsuste vaatest kindlasti palju kaasa rääkida, aga jäägu see siis vastavate ministrite kommenteerida, et mina sellise torgin väikse siilina lihtsalt vahel. Aitäh! Ja palun sõna järg keskkonnaministrile. Suur tänu! Ja head seda aastat ka minu poolt nii ajakirjanikele kui siilidele. Et see teine punkt keskkonnatasud tõepoolest on täna kabinetistungi päevakorras ja ta jätkub veel õhtusel istungil, ehk siis selles osas konkreetselt informatsiooni edasi anda ei ole, aga keskkonnaministeeriumi poolt oli täna päevakorras üks päris olulise seaduseelnõu, mis on atmosfääri õhu seadus. Tegemist on täna nimekandva välisõhu seaduse värskenduse ja uuendusega. Ja võib-olla selline peamine koht, mis selles eelnõus on nüüd adresseeritud, on kui me räägime keskkonnareostusest, siis on meil kõigil mingi oma stereotüüpne arusaamine, mis see on, et see midagi suurt ja koledat, aga me oleme jõudnud oma elukvaliteedi kujundamisel ka sinna, kus me püüame pöörata enam tähelepanu ka sellistele reostustele kui mürareostus, haisureostus ja valgusreostus. Ja need on need kolm valdkonda, mis nüüd uues eelnõus on adresseeritud, püütud täpsemalt kirjeldada ja antud ka regulatsioone. Ehk siis teemad, mis kindlasti paljusid meist on ühel või teisel hetkel ka oma elamises puudutanud. Ja nüüd, kui me räägime lõhnareostusest, ehk siis maakeele haisust, siis antud eelnõuga antakse võimalused riigile suuremad nõuda siis nendelt tekitajatelt
konkreetseid lõhnaaine vähendamise tegevuskavasid ja nende tegevuskavade nõuded muutuvad detailsemaks ja ka samuti nõuda konkreetselt täiendavad investeeringuid, et sellised probleemid võiks hakata Eestimaa pinna pealt ka kaduma. Mis puudutab müra, siis sellega on olnud pikk poleemika alates mõistest endast, et mis asi on müra ja kuidas teda defineerida. Käesolevas seaduses on siis katse, seaduse eelnõus on see katse jälle tehtud ja samamoodi siis on reglementeeritud siis vajadusel kohustus mürakaartide koostamiseks ja samuti ka müra vähendamiseks vastavate tegevuskavade tegemiseks. Et siin on ka oma roll mängida kohalikul omavalitsusel ja omalt poolt, et see protsess ei takerduks jällegi eelarve probleemide taha, siis on avatud võimalus taotleda keskkonnainvesteeringute keskusest ka vastavaid toetussummasid, kui selleks vajadus ilmneb. Ja kolmas reostusallikas, mida nüüd ei ole vist ka meil seadusruumis palju olnud, on valgusreostus. Ja ta siis üldjoontes peaks olema kunstliku valguse ebaefektiivset ja tarbetut kasutamist. Ja sellest tulevad probleemi. Aga lihtsama näitena, et seda kirjelda võib tuua siis näiteks tänavalatenatelt elamutesse paistev valgus või erevalgus, mis väljub ettevõtete tööstuste territooriumilt ümbruskonda, mis ühest küljest võib-olla tundub pisiasja, aga jälle kui me räägime oma elukvaliteedist ja mõtleme natuke neid elulisi kogemusi ja neid teravaid projekteid, mis aegalt magamistuppa paistavad kogemata kombel, siis ma arvan vajalik teema, mis vajas reguleerimist ja toob kaasa samamoodi endaga korra, kus siis nii planeerimisel või kui ka need probleemid avastamisel vastavaid meetmeid saab kasutada. Ja sama eelnõuga veel väikene positiivne uudis väikepõllumeestele, kus siis on olemas meil selline asi nagu õhusaaste luba ja selle taotlemise protsess siis väikeste seaveis- või linnukasvatuse käitistele nüüd selle õhusaaste loa taotlemise kohustus asendatakse tegevuse registreerimise kohustusega, mis vähendab meie väikepõllumeestel vajadust täita kõik võimalike pikki pabereid. Ja üks päevakorrapunkt veel, mis oli positiivne, ehk siis Keskkonnaministeerium andis oma Vändra RMK hoone üle siseministeeriumile ja sellega koos laheneb lõpuks Vändra pritsimeeste aastate pikkune probleem, mis on olnud tegelikult ka minu südames juba pikka aega ja mehed saavad uue hoone ja selle järgmise aasta jooksul tehakse investeeringud selleks ümberehituseks ja saavad korraliku kodu lõpuks. Ja mõtsin selle au Matile või vana südama. Aitäh. Nüüd on küsimustele aeg. Kadri Hansalu Postimehest, et tahtsin küsida, kes oskab vastata, et mida saab riik VKG heaks teha, kas ja mida? Oh jah, mikrofon, et me alustame täna mikrofoni ära. Põlevkivi tööstuses toimub ja see Ida-Virumaal teeb loomulikult meid kõiki murelikuks ja eks see põhipõhjus, miks need murepilved seal on seotud naftahinnaga, et kui see naftahind oli siin veel pool aastat tagasi seal üle 100 dollari barrel, siis nüüd me räägime juba alla 50 dollarist barrel
ja sealt need hädad on pihta hakanud ja üleüldse, kui põlevkivisektori osakaal on Eestis, Eesti SKT-st cirka 4%, see näitab, kui tähtis see sektor meie jaoks on, ja hõivatuid on põlevkivisektoris 9600 inimest ja kui veel panna kaudselt juurde, kes on selle sektoriga seotud, veel umbes 10 000 inimest, et me räägime 20 000 inimesest. Cirka. Nii et teema on väga-väga oluline ja eriliselt ta on veel koondunud ühte piirkonda. Ja eks see oli ka põhjus, miks kolm ministrit esmaspäeval kokku said rahandusministeeriumis, siis rahandusminister, majanduskommunikatsiooniminister ja keskkonnaminister, et seda teemat arutada. Me jõudsime üldjooltes järeldusele, et kui me räägime nüüd VKG sellest probleemist, et ta ostab täna Eesti Energiast põlevkivi kõrge hinnaga, siis see on nüüd küsimus küll, mida kaks ettevõtet ikkagi peavad eelkõige oma vahel lahendama. Et siin on väga keeruline sekkuda ministeeriumide tasemel, sest on selge, et ettevõtjad on teinud investeeringuid, on sõlminud omavahelisi kokkuleppeid ja nad on teinud neid kokkuleppeid olukorras, kus nafta maailmaturu hind oli teissugune ja samal ajal see olukord on tänaseks muutunud. Ja täna on lausa selline situatsioon, kus on kasumlikum toota elektrit kui õli. Muidu oli see ikka vastupidi. Eesti Energia, kes seda tükki põlevkivi VKG-le müüb, Eesti Energia üldkoosolekuks on rahandusministeerium. Ja eks me sellepärast ka rahandusministri juures kokku saime. Ja üldkoosolekuna rahandusminister saab anda näidata muret ja öelda edasi, et ka ettevõtte head tahet üles näitaks need uusi kokkuleppeid sõlmia. Nii et me loodame, et ettevõtted siin oma vahel nüüd selles saavad kokkuleppele. Aga sellest pikemas perspektiivis ei piisa. Me leppisime ka kokku esmaspäeval, et me liigume kiirendatud korras edasi põlevkivi lõpptoodete maailmaturu hinnast sõltuva ressursitasu metoodika väljatöötamisega, et rakendada see võimalikult kiiresti. See tähendab siis seda, et ressursitasu ei oleks mitte fikseeritud, vaid see sõltuks sellest, milline on naftaturu hind. Kui naftaturu hind on kõrge, siis teenib ka riik ressursi müües rohkem ja kui naftaturu hind on madalam, siis on ressursitasu madalam, riik teenib küll vähem, aga samal ajal sektor jääb ellu ja töökohad säiluvad ja kõik see. Ja ma pean siin ütlema välja, et on kahetsusväärne, et me sellega ikkagi alles praegu tegeleme, sest räägime ja et see ikkagi eelmise rahandusministri ajal ära tehtud ei saanud. Et alati oleks parem asju ennetada, kui tagantjärgi kiiresti jooksma hakata. Aga meil ei jää praegu muud üle, kui siis kiiresti see välja töötada ja rahandusminister oma head tahet näitas ja töö käib. Mida veel siia juurde, et kui me räägime kaevandamismahtudest, siis selles osas peaks kõigepealt ikkagi selgeks tegema põlevkivitööstuse kumulatiivsed keskkonnamõjud ja nende muutmise dünaamika. See tähendab, et alles see järel me saame leida võimalusi, kuidas siis siduda kaevanduse mahud keskkonnale tekitatud tegelike kahjudega ja siis saame ka vajadusel ümber vaadata olemasolevaid mahtusid, et igal juhul me täna jääme selle 20 miljoni tonni piiresse, mis on lubatud, aga siin mõned mõtted on, et kuidas seda võib-olla pikema aja peale venitada, et sest me teame, et üheski aastalõikes ei ole seda tegelikult ära kasutatud ja võib-olla majanduslikult on mõttekam, et seda pikendatakse. Aga need arutelud on meil täna pooleli. Me täna õhtul jätkame, et võib-olla keskkonnaminister oskab siin omalt poolt veel juurde öelda. Ja muidugi ma ütlen lõpetuseks vabandust, et see on väga kahju, et VKG on olnud sunnitud inimesed koondama. Siin ei ole hetkel kahjuks võluvitsa ja siin on muidugi küsimus tööministrile ja sealt tulenevalt ka töötukassale. On hea, et töötukassal on olemas eraldi meetmed just maskkoondamiste puhul ja kindlasti töötukassa selles suhtes head tööd teeb, aga muidugi alati tuleb teha kõike enne, et koondamiste asjad ei läheks.
Ma võib-olla täiendaks nii palju, et on mitu mõjurit, mis põlevkivisektorile praegu muret valmistavad. Kõige suurem mõjur, selgelt kõige suurem mõjur on nafta hind. Siin on meie võimalused riigina midagi mõjutada äärmiselt piiratud. Ja sellest saavad, ma usun, kõik aru. Teine asi, mis on oluline mõjur, on Viru Keemia Grupi ja Eesti Energia vahel sõlmitud leping, kus on kirjas konkreetsed hinnad, millega siis seda suure fraktsioonist või tükk põlevkivi ostetakse. Ka siin ei ole võimalik valitsusel korraldusega kahe ettevõtte vahelist lepingut muuta, tegemist eraõigusliku lepinguga ja Eesti on õigusriik ja kui ettevõtted oma vahel jõuavad kokkuleppele, siis on teatud muudatused küllap võimalikud, aga siin peab arvestama loomulikult mõlema ettevõtte huviga ja see on teema, mida vähemasti arutama minu hinnagul peab. Ja kolmas asi, mis mõjutab, on kaevamahtude jaotus või kaevandamismahtude jaotus, mis on otsus, mis on tehtud 2009. aastal, mille on teinud riigikogu, mida ei ole võimalik ka niimoodi väga kiiresti muuta, aga mille muutmise vajadust on ministrid analüüsinud ja seda analüüsi peab minu hinnangul jätkama. Siin on üks konkreetne ettepanek tänase arutelu käigus, mida rahandusminister lauda tõi, et näiteks kaevemahtusid arvestada näiteks 5 aasta keskmisena, leida mingid võimalusi, et konkreetsetel keerulistel olukordadel, mis on tingitud nafta maailmaturu hinnast, ettevõtete jaoks olukorda leevendada. Sellised väiksemaid võib-olla, aga siiski ettevõtete jaoks olulisi muudatusi ehk on võimalik leida ja selle võimaluste leidmisega me jätkame siis kella 4 algaval kabineti nõupidamisel. Mida ma tahan öelda, et igal juhul me peame kõikidel tasanditel näitama üles sellest vastutustundlikust, mõistmist ja konstruktiivsust, et loomulikult me saame kõik aru, et need probleemid on olemas. Kõiki asju lahendada ei ole valitsuse võimuses, aga see, mis on valitsuse võimuses, sellega me peame väga tõsiselt tegelema. Ja keskkonnaministerina kõigepealt ma olen rahul, et see teema on saanud nagu nüüd täpsema ja õigema fooni, et siin nädal kaks tagasi tundus, et see on konflikt keskkonna ja siis VKG vahel. Et on palju laiem mõõde ühelt poolt ja teiselt poolt, et palju on ära öeldud. Ühe lisamise teeks selgitamaks situatsiooni, et põlevi kaevandamises tuleb kahte sorti põlevi, peenpõlevi ja tükipõlevi. See probleem, mis täna on VKG-l, on seotud tükipõlevi. Ja see tükipõlevkivi on nüüd see konkreetne teema ja leping Eesti Energiaga ongi tükipõlevkivi teema. Täna on ühe ettepanekuna kaevemahtude suurendamine ja sellest lahenduse leidmine. Selle koha pealt keskkonnaministrina jällegi tahaks öelda, et selle kaevandamise käigus seda tükki saab kuskil 30-40%, ülejäänud on peenpõlevkivi. VKG-l on platside peal miljonites tonnides praegust peenpõlevkivi välja kaevatud, kuid mitte kasutatud. Ma ei näe, et see oleks nagu väga ratsionaalne edasiminek anda juurde neid kaevandusmahtusid selleks, et välja kaevandada suurtes kogudes peenpõlevkivi, mida hetkel ei kasutata. Eks siis need lahendusteed ja need mustrid on märkimisväärselt keerukamad, kui aegajalt selles kuvandist tundub. Andres Rait, küsimus keskkonnaministrile. Selle aasta jaanuari kuus peaks tulema riigihange ühe Kreeka laeva poolt põhjustatud puhastuse või tähendab Kreeka laeva eemaldamiseks puhastamiseks ükskõik kuidas võtta. Te olete ise sel teemal ka sõna võtnud. Nüüd on küsimus ainult selles, et kas võib olla, et neid andmeid on teile meelega kuidagi moodi selliselt ette söödetud, sellepärast, et mitte mingisugust keskkonnareostust see Kreeka laev põhjustada ei saa, kuna seal mitte mingisugust kütust sees ei ole. Aitäh! Aitäh! Mul veel kord ettepanek läbi analüüsida kõik need dokumentid, mis on avalikus kasutuses, nendest teadlaste analüüsidest
Ja kui tõepoolest tekivad konkreetsed küsimused, siis hea meelega olen valmis vastama konkreetsetele küsimustele. Mulle tundub, et tegemist on kommunikatsiooniprobleemiga, mitte sisulisega, aga ma olen valmis konkreetsetele küsimustele juba siis lähtuvalt sellel materjalist vastama. Siit laua tagant hetkel fakte mul paperite peal ei ole, aga need faktid on kõik olemas avalikult. Seal kodulehekülje peal, Keskkonnaministeeriumi kodulehekülje peal on need uurimisgruppi tulemused ja isegi videod üleval. Ja ka seal on öeldud, et laevas mitte grammigi kütust ei ole. Vastan kirjalikult. Aitäh. Kas on veel kellelgi küsimusi? Ühe küsimuse küsiks veel. Küsiks siseministri käest lähtuvalt nendest Pariisi sündmustest teile. Et ma saan aru küll, et siseministri pädevuses ei ole tegelda kõiki Eesti meediaväljaannete julgeolekuga. Küll aga küsin selle kohta, mis on riigi pädevuses, ehk siis Eesti rahvusringhäälingu kohta, et kas on kavas tugevdada siis teatud turvameetmeid kaitsmaks siinseid ajakirjanike või kuidas te üldse hindate seda ohtu meie ajakirjandusele? Me oleme ajakirjandusvabaduse osas suhteliselt kõrgel kohal. Aitäh! Ja me kindlasti oleme ajakirjandusvabaduse osas kõrgel kohal, et siin ei ole nagu mingit küsimust. Me ei ole praegu pidanud vajalikuks kuidagi eraldi võtta fookuses meedia väljan, et sealuglas rahvusringhäälingu turvaküsimus. Et ma usun, et rahvusringhääling ise vajadusel käib selle teema oma majast läbi, aga ma ei ole ka ühestki siis nii-öelda viimase 9 kuu ülevaatest nagu näinud sellist ekstremismi puhangu ohtu Eestis. Et ma pigem ohuhinnangutest näen ohtu mujalt. Ma näen eelkõige ohtu meie idapiiri tagant, ma näen eelkõige ohtu sellest, et me peame oma piirijulgeolekut ja Venema mõjutustegevust kontrolli all hoidma. Nii et meie ohud, vähemalt praegusel aja, et loomulikult me kunagi tea, mis ette tuleb. Ja tulevikus juhtub, aga vähemalt praegused mured on eelkõige seotud ohuhinnangutega seoses idanaabriga. Nii et see on see fookus, kus me praegu oleme. Nii nagu politsei peadirektor ütles nii aasta lõpus, kui vaadates aastale tagasi ja päris eelmise aasta alguses, siis tegelikult ega me peame oma erinevateks ohtudeks valmis olema, see on tõsi. Ja kui me võtame siin ka ükskõik kaitseministeeriumi ründamise, siis me vaatasime üle väga tõsiselt riigiasutuste julgeoleku meetmed. Ja eks meedia väljaanded peavad natukene tõesti pilku peale hoidma või vaatama selle pilguga, et millised eelkõige meedia väljaandesse sisenemise võimalused on ja sealt saab edasi. Et kui on vaja abi või soovitusi, siis ma usun, et kindlasti politsei on valmis tegema koostööd ka erameedia väljaannetega selleks, et anda mingeid soovitusi, et kuidas oma väljaande turvalisust tõsta. Aga mul on täna kohe siit lähen kohtumine ka politsei peadirektori ja pääste peadirektoriga, nii et eks me siis korra käime ka selle teema üle. Kui rohkem küsimusi ei ole, siis aitäh!